Nihin July ni 9 2026 Bupi nih a kan thimpiakmi First Reading Hosea dal 11 relnak pakhat in pali, pariat in pakua, Salm hla dal 80 relnak pahnih in pathum, 15 in 16, lehnak pasarih chungah siseh, Gospel thawngṭha bia Matthai a ngan pahra, hmei pasarih in 15 chungah nihin kan nupi nih a kan thimpiakmi a si. Baibal cacang hna kha a sau pah caah tawinak in a tlangtar lang tein kan thim lai. Matthai thawngṭha bia dal hra cang sarih chungah zeidah kan hmuh ti si ahcun cun vancung pennak cu a nai cang tiah va chim hna u tiah kan Bawipa Jesuh Khrih nih a lamkaltu hna a thlahnak kong kha kan hmuh khawhmi a si. Vancung pennak cu a nai cang tiah va chim hna u a ti. Cun Alleluia chungah zeidah kan hmuh ti si ahcun Harden not your hearts today, but listen to the voice of the Lord a ti. Ngai hmanh u, nihin Bawipa nih a kan chimmi hi ngai tuah u. Nihin ngai tuah u, a bia cu hihi a si. Lunghak in um hlah u kan timi hi a si. Siloah Mark chungah zeidah kan hmuh ti si ahcun the kingdom of God is close at hand. Repent and believe the good news a ti. Vancung pennak cu a nai cang. Cucaah nan sualnak kha ngaichih u law thawngṭha kha zum tuah u timi hi a si. Vancung pennak cu a nai cang ti kha va chim hna u, va kal u law va chim hna u ti kan Bawipa Jesuh Khrih nih a lamkaltu hna, a zultu hna a thlahnak kha nihin ah tlawmpal ruahṭi, thazaang lakṭi kan duh hna. Vancung pennak cu a nai cang, nan sualnak kha mertak hna u law thawngṭha kha zum hna u timi hi tlangtar hi kan zoh tikah kan Bawipa Jesuh Khrih nih thawngṭha bia chim ai thawhka in a phuan hmasa bikmi thawngṭha a si i cucu a luancia kum AD kum 2000 leng in kan Bawipa Jesuh Khrih nih a rak phuang cangmi thawngṭha bia hi a si i ralrinnak a kan pek cang mi kha a si i nihin zongah kan Bawipa Jesuh Khrih nih ralrinnak a kan pek ṭhan ti hi kan hmuh khawhmi a si. Pathian pennak cu a nai cang timi hi pakhat ah kan zoh tikah nihin kan vawlei dirhmun, nihin kan pawngkam hi kan zoh tikah hin raltuknak phunphun, kokek rawkralnak siseh, zawtnak le lungfahnak ti bantuk ṭihnung ngai in khatnak caan a si. Hi hna hi kan zoh tikah hin kan Bawipa Jesuh Khrih ratnak vancung pennak a nai taktak cang ti hi hi hna nih hin a langhtermi a si. Cucaah dawtmi u le nau hna, nihin kan boruak hi kan zoh tikah hin Pathian pennak aa nai cang ti cu a langhter cuahmahmi a si ko i nihin ah zeidah kan tuah lai ti si ahcun kan sual kan palnak vialte Pathian kan dohdalnak vialte kha vialte kha i ngaihchih in amah sinah kir ding hi a si ti hi pahnihnak chim ka duhmi si. Sual ngaihchih a tim zei dah si ti si ahcun Pathian pennak chung luh khawh dah ding caah hin tawhfung a simi cu hi sual ngaihchihnak hi a si. Cu sual ngaihchihnak timi cu mitthli tlaknak le ngaihchihnak lawng a si lo. Greek holh in zeitindah an ti si ahcun metanoia ti a si. Cu metanoia timi cu lungthin thlennak tling tinak a si. Mah le duhnak le sualnak lam hlun kha hlawt in Pathian lei ah 360 degree in i mer in Pathian hmai ah toidor tein ka sual cang e, ka ngaihthiam ko tiah sualphuannak le lam hlun in lam thar ah kal ding biakhiahnak a si. Phundang kan chim si ahcun kan tuah tawnmi sualnak vialte kha kaltak in tuah ti lo, mertak in Pathian duhnak, Pathian duhning in nun kha a si. Lungthin thlennak taktak a si. Dawtmi u le nau hna, nihin ah Pathian peknak a nai cang, vancung pennak a nai cang, kan Bawipa Jesuh Khrih rat ni a nai cang. Kha vialte khan kan Bawipa Jesuh Khrih a kan chim takmi a si. Keimah ka rat ni ahcun a nai cang a si ahcun kha vialte kha a um dih lai timi hi a kan chimhmi a si. Nihin ah ram kha le ram kha kan i do. A phunphun in kha vialte kan zoh tikah kan boruak hna a rawkral mi kan zoh tikah kan Bawipa Jesuh Khrih ratnak ni caan Pathian pennak a nai cang tikah a fiang tikah hin kan Bawipa Jesuh Khrih duh lo ning in kan nunnak kan sual kan palhnak vialte kha i ngaihchih in kha vialte kha mertak in zeidah a duh bikmi a si ti hi kan kawl dingmi a si. Kan sual kan palhnak vialte kan i ngaihchih hnu lawngah vancung pennak chungah cun kan a luh kho dingmi kan si. Cucaah vancung pennak chungah luhnak tawhfung cu zei a si ti si ahcun sual ngaihchihnak hi a si ti zeitik hmanh philh hlah u sih. Cu sual ngaihchih hnu ah zeidah a um ti cu zumhnak hi si. Zumhnak thawngṭha zumhnak thawngṭha kha zum u a ti ve. Kan Bawipa Jesuh Khrih a kan chimmi thawngṭha hi nihin ah kan dirhmun in kan i lak i kan zumh dingmi a si. Nihin kannih cu misual kan si i hell ah kal ding in timhcia kan si ko nain Pathian nih a kan dawt caah a Fapa Jesuh Khrih cu kan sualnak vialte caah hi vawlei ah a run thlah i vailam cungah thi ding in a run thlahmi a si. Thihnak in a tho ṭhan i khamnak cu a Fapa nih cun nihin ah a kan pekmi a si. Cucaah amah zumh in amah bochannak he nihin ah hmailei ah a kal dingmi, a nun dingmi fanu fapa kan si. Nihin ah nihin nang le kei zong kan Bawipa Jesuh Khrih cu kan zum i cucu kan nunnak dihlak in kan i bochan i amah duhning in amah a bia te kha nihin ah kan nun ah kan i nunpi ko a si ahcun kan sual kan palhnak vialte a kan ngaithiam lai i nihin ah vancung pennak chungah amah nih a kan hruai lai. Cucaah nihin ah kan thinlung innka ong hna u sih. Kan sual kan palhnak vialte i ngaihchih u sih. Kan Bawipa Jesuh Khrih nih nihin kan relmi thawngṭha bia chungah a zultu hna kha mizaw hna damter awk, mithi hna thawhter awk, thingmui mi hna thianter awk, khuachia hmanh kha ṭhawl khawhnak nawl a pek hna. Nihin nang le kei zong zultu hna bantukin pek kan si ve. Cucu kan tuah khawhnak ding ah zeidah a herh ti si ahcun a thlami kan Bawipa Jesuh Khrih kan zumh a herh i kan sual kan palhnak vialte kan i ngaihchih a herh i amah Pathian duhning in kan nun a si ko ahcun nihin kha vialte ṭhawnnak hna kha nang le kei zong nih kan tin co dingmi a si. Cucu kan sualnak, kan palhnak vialte kan i ngaihchih lo a si ahcun bia ceih ni ahcun Pathian nih cu khuami hna nak cun Sodom le Gomorrah khuami kha a zangfah deuh hna lai a ti. Amah a cohlang lomi, tlun in a on lomi hna vialte kha chiatser awk le chingchiah awkah kha vialte kha bia ceihnak nih Bawipa pennak Bawipa ni a tlun tikah cun ngaihthiam khawh an si lai lo ee. Sodom le Gomorrah na in Gomorrah kha ka zaangfah deuh hna lai a ti. Dawtmi u le nau hna, nihin ah vancung pennak cu a nai cang. Nan sualnak vialte kha i ngaihchih u law thawngṭha kha zum u timi tlangtar hi bia hi nihin ah kan lungthin chungah i nunpi ko u sih law Pathian fa kan sinak kha langhter u sih law nifatin tein kan nunnak ah amah duhning tein a nungmi kan si khawhnak dingah Bawipa nih a thar in thluachuah kan pe ko hna seh. Amen.